cartulina. Pà fà una cartulina ti ci vole fogli di parechji culori, una buttigliola d'incolla, Disegna una mana nant'à un fogliu verde. Tagliala cù i forbici. Attenti à seguità i cuntorni. Eccu a nostra manu. Piega in quattru un fogliu arancinu par un detu. Po unu rusulinu. Disegnaci un core o dui. Taglia i cori in a spissezza. Pigli dui fogli culuriti di misure sfarente. Metti l'incolla nant'à l'unu, u biancu par un detu. Appiccicalu à l'altru fogliu, arancinu par un detu. Metti l'incolla nant'à a manu è appiccicala nant'à a carta bianca. Dicora u fogliu cù i cori, cum'ella pare. Eccu, hè pronta a cartulina. Avà, tocca à tè.